Mai, i ne ngua ki nsa mai nei ba ne, lang gaibe ta, achu, zai nang chu lang gaibe ta ze, anui tewphui lu lau kacheube, keduine ki nsa mai ra lei. Hera ne, kedeiperei aikime du hangke, hangke tew peta tew ra hang, zai lang gaibe ta, panchui ke, ke bam ze tewphui bam pe luage, anui chi lei. Chige Hera ne azang â, mâ leine, ntui nrui de lei, nsang siak de lei kau du, teibe chi mak lei. Ntui nrui makbe kau, mang ze du, cheina, helung pang dibe kau mei, zai ne, peringting ge mâ ge, pa hangge wangchang makbe kau mei, kacheube du tei lei. Hera, ntui nrui de lu de leibe kau du teibe chi mak lei. Kau tew laube ze, ntui nrui lube kau mi du ga lei, Hera mak ze. Chine ziemmena du, Hera ne chigum ze, anui du tei lu de lei. Namai, nang ne, i ne, milungsui ge, peize Hera ne achu teilung ai lau ze nang dage nei ze, nang lung ge le kai bam di za, Hera nang chu teilung lei nui. Anui ne milung ge le kai ma, kalu ze Hera chu teilung mak ge, teilung mak ge. Hera hang talent pei mak ge, kacheube anui dage complain tew ra se kulabe. Acheu rabe kelei ge, Hera achu teilung lu lau, pe ge bambe chui ge tei lau, i tewchi duibe chui ge, achu teilung lau ze, peipat kai di za, Hera mi chu teilung ra hangge, question ze lam. Hera ta tew rabe nchui anai ringting ge tewphui mak la leu za, anai lung ge, pei Hera ne teilung ra hang kaheguibe gabe lau mei kacheube du anui pie ge si ra nang lei. Chirumak ze, tat tibe ringting ge nggum tak tew lung wang di mei, kacheube, ibe du, siabe du, pelane bam gu lei. Kane, nang dage fail tew dibe, wangchang lak tibe, ndai ki mi bam leu se du, Hera ne nang chu chipau ze pie bam mak ze. Ndai mai, chai mak pe lungki ge nang heli wang lu ze, pei Hera chu teilung lau ze, le kai leu mei ze, pau lam mi lei. Hera nang chu mpha mak ku lei nui. Kau tew laube nang ne tew rabe ta kat ka Hera ne kalang ai kau. I ne tew rabe ta kat Hera ne kalang ai kau. A ta anchui tew chang mak ta na, chai mak ta na, ndai mai i heli wang lu tew leu mei ze Hera kaube peu lei. Pelung tie lei, pelung tie ze, hingzei tie ze, kaube peu lei. Kau tew laube ze anai dagene, tewphui rabe ta ze, tew ra kanangbe, pa kaheguibe bam chi ke lei. Chigum ze, Jona rasam anui chi lei. Chi mikeu, mâ ge tew mikeu lu kau ga, sua mak lei. Kane, Hera ne pechu, pe ta tew ra hangge, lang ai de lei, tat ra hang lang ai de lei. Kane pa ngau rau de lei, henga de lei. Seleu zu Hera ne pa hangge chance kedabe pei dai ze, tew dai ri lau. Acheube ze pa, hekuâ pungbe, tew ze pheube, tew ze pa tat ra hang tat de lei. Tat leu zu pe dage, pelungki ge, tew nei sing ze, tew gu de leibe, lungsui ning mak ze, pa raibe, tatpat pe luge, tat la lei de lei. Chigum ze, anui, Jona rasam ge anui seu lei chi lei. Pa rangbe pung leu du pung tui mak la lei. Acheu leu zu du Hera pechu mpha gai de kai mak kau sui. Sau tuan di mak kau. Teilung dai, teilung dai la kau. Acheu dege pa tat rabe, pa mpui tat chang ze, heka lung gene pechu nruipat kai dai bei ze pa Ninevi namdi wangchang lu ze, Tingwang ne pe dage Hera sambam samkie sena ne pei lei. Chipau samkie sena peibe ze, hezie hedai ge Ninevi tew nsia gu lei, seu ze Jona peruak 3 gu pedum 4 ge rang lei. Aipau samkie na ne rangkap kaibe gene, kedeiperei tat tibe pi wangbe leine ruage revival di langbe pau samkie sena gene wangchang lu lei Ninevi namdi ge. Chige namdime kedi kechei, helung heli ze, Hera dage helei wang di de lei. Aize, kedeiperei tat wang dibe ge, revival di langbe rasam chang di la lei. Aipau dibe ze, Jona ze, heka lung ge langchum ne bam lu ze, nring ne nruipat daibe suane di tew di, Hera hangge, di kakesangbe chang di la lei. Chigum ze namai nang lei ze, i lei ze, anai gu lang gaibe ta nchui ge gu lu tew di na, anai ringting gene tew ra di langbe ta ze tewphui la lei. Kane pa nchui hangge anai ne keda mak melung kai mak la leu ze, chi tewphui mak la leu lei. Tewphui mak tane Hera nai sai gua la lei. Kane, miringting riâ chang di ze tewphui mak la leu ze, Hera ne lang gaibe ta anui tewphui lu makme chang lei. Chiziegene, ndaikau tew ra pegi bam mei kacheube ze, Hera dage anui ngeu lu ze, milung le kai ra hangge chang lei. Milung le kai ma, pegi chakbe ma, peipat ma bam di ze, Hera lei pe ta tew du lei. Chiziegene, anui lei ze, chigum ze, Jona du sau mak gum ze, anui du lei ze sau mak ze Hera ne rei lei. Mâ du ntui kanruibe ga, kahangabe kemeu'mpeu du chang lei e, revival kedi yibe pei pungwang ra hangge Hera ne teilung ai bam sa, nang chu lei, a chu lei ze teilung lu lei. Anai a, i ane hemui kau lei, nchui mak lei, nda heu lung kau lei ze, milung ge ning ai lu ze, Hera hangge ringting petâ tew ra hangge, pa ne kaningbe tewpui ra hangge peipat mak bam sa, anai kemau ge sang lei. Chiziegene, anai hang ziegene, hingzie tie ze Hera ne kuâ lamui lei kacheube ze, pakenabe Peter peruak kechum gu pedum 9 ge, acheu rang lei. Hangsame ne ning aibe ge, Hera ze petâ tew lak lak makbe peu lei ze ning ai bam dau mui lei kane, anai hang yi rabe ziegene, peize anai lei ze helung heli wang lu ze, ka'nzeibe kibe Hera ne luneibe tâ, lang aibe tâ ze tewpui ra hang ziegene, pa anai mâ pie ze hingzie tie bam lei seu lei. Chidaze anui lei ze, miringting bambe lu song, Hera hingzie tie tie lu lei miringting riaibe chang di da sa tew da tu la ga, namai miringting yibe lu, mipum yibe lu, ring ze bambe lu, Hera ne lang ai, langpat kai dibe, kedeiperei ge anai du langwang gu tâ ze anai tewpui ra chang lei. Hangsame zu ane, pe ki kelak tei mi zun tei ra, mipeu kibe chang ra, mipui kibe chang ra, hangsame du ne rasam pau tat ra, hangsame du ne peipat ra, hangsame du ne nggua gai ra, acheu ze, petâ, petâ, petâ hangge tewpui ra, Hera ne kelak aibe pelane lam lei. Nang dage ne kau nang tew aige, meram hang tew i mei, meram hang tew ra pe ki bam mei seube ze, nang dage nang chatpatbe bam gu lei. Chize Hera ne nang chu tewpui ra lang aibe tâ kat ka bam gu de lei. Chibe ruage ze nang pi lu ze Hera ne lang aibe tâ tewpui lei. Namai tingchua nang zei lu chu laleu cha, chai di mak ze tingchua zei nrak chu laleu cha, ning tau gai lau. Chize Hera ne nang chu lang aibe tâ tewpui ra hangge tingmi kaisi ze nang ringting chak kaibe kau lei. Chize Hera achu teilung ai gu lei kacheube nnum mi lu ze, milung ge kaheguibe ne ngkam le kai ke lei. Zai, pa anai du teilung ai gu lei mai. Peize Hera ne anai du teilung ai ze, anai lung kam le kai beibe ziegene, Hera ne anai du teilung ai ze, pa ne langpat kai dibe kedeirei ge miringting hangkat chang ze, langwang dibe gu tâ ze anui tewpui lume chang ke lei, seube ze. Keduine ki sa mai lei, seu lume, luai lume, pe sam pung ai lume, ntewme ne rei ge pei Hera kai na me chang la.